4번 페익스코 브랏 나는 쇼크이다기 퍼드기 땡 부이어드 페익스코 브랏 레맥 x квадрат минус 1 곱하트나 bx 곱하트게 곱하이드리안 나서 나는 유커드기 퍼드 허슬 볼겐 va mana shu yerdan n minus m nimaga tengligi so'ralyapti. Buning uchun demak biz dx ni nimaga tengligini topib olishimiz kerak. Buning uchun mana e'tibor beramiz, bu yerda x kub, ya'ni eng yuqori daraja 3-chi daraja turibdi. Demak, x kvadrat minus 4 kub qatni biz x ya'ni 1-chi darajali x kub qatga ko'paytirilgandagina hosil bo'ladi. X kub, demak bx ni belgilab olaman. Ax plus b ko'p qatga. Va mana shu x kvadrat minus 4 ni ax plus b ga ko'paytiraman. X kvadrat minus 4 ko'paygan ax plus b ga. Demak, ko'paytirganda mana ax ko'p. Mana keyingisi demak b x kvadrat минус 10 а ге копайтырман минус 4 а кейнгесі демек минус 4 на да, минус 4 а х кейнгесі минус 10 б ге копайтырса минус 4 б в мана шу копхатны тэйге мана px мана шу копхатны язы болеман мен x куб минус m x квадрат плюс m x кейінгісі минус n плюс 3. Мана шу куб қатны язып олганымдан соң кейінге қыладыған ішіміз x кубны яндегі коэффициенттен теңдеш болады. Мана a бұл жерде еш нәрсе жоқ, демек 1-ні білдірады. X квадратны яндегі коэффициент b, бұныкі минус m. Кейінгісі минус 4a да m. Ба x-ге бағылық болмағанлары бұлар, демек мана сон demak ozod xat. Mana shularni tenglaymiz. Demak, mana bu yerda a teng 1 ga kelib chiqadi. Keyingisi demak x kvadratning yonidagi b teng ekan minus m ga. Keyingisi x ning yonidagi koeffitsient minus 4a teng m ga. Va eng so'ngida ozod xat minus 4b тен минус n плюс 3 ке. Демек, менде а мана манымды, а тен 1-ні мана 3 ке койса, мана m чықары. Демек, минус 4, көпайген 1, тен m. Демек, бұл ердан m тен минус 4. Кейінге қыладыған ішім, демек, мана бұл ерге койса, b чықары. Демек, b тен минус, минус 4 ке. Дегені b тен 4 ге. Мені b ем чықты. Демек b-ні енді b ерге олып бар қойаман. Мені шуынге олып барса n чықады. Демек минус 4 көпайген 4 тен минус n плюс 3 ге. Демек минус 16 тен минус n плюс 3. Бұл ерден демек n соплесек 19 чықады. Мәні білгіліп оламыз, демек m минус 4, n тен 19. Демек біздің сұралген нәрсі, мәні n минус m. Демек n 19 мәні, минус m бұл минус 4. Икіте минус плюс болады, 19 плюс 4. 23. Демек 23 жауап, 4 жауап болады.